Magdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Balik kita mga tugang sa programa nasa linya po si Mayor Rosal nagapunta may ika-clarify kita kasubagot talaga sa iya tungkol digdi sa nagkaperang isyu sa palibot Inutuntangon na po ang development mga tugang sa sitio nang kang humapon tasaro po ini sa lugar na day po in kuryente hanggang po sa mga oras na ini. Mayor Rosal, good morning tabi. Andy, good morning. Yes. Good morning po sa gabo sa mga parantabay. Opo. Mayor, ano po ang latest na informasyon tabi tungkol sa sitio nang kan barangay humapon? Yes, actually, medyo bagay na nagkaribok-ribok ini. Iyo po. Actually, nag-imbitaran ako duman, Henry. Nag-speaker ko sa indang sitwasyon na yan na utang nindong iyan. Di man yan pwede i-charge sa gobyerno. Diba? So, sabi, picturuan ko sa inda, pwede yan may magtarapang sa Indo. Ang mapapakiulay ko sa Indo, masinit ako na bayadan ka, boss. Sabi ko, 70% pakiulay ko sa APEC. So, balanse, bayadan ta na lang staggered. Diba? Andy? Yes. So, at least nagtugot man APEC. Tangtang ni almost 800. So, ang babayadan, almost 500. Yes. Yes. Sabi ko, magtabang man ka mo, tama-tabang kita. Pero di pwede sa kabantan syudad. At least, Henry, so ano sa nagtadarang na sa mga taga-nunang, finally, nagtarabang kita, nguyan po, so, Bapa, nagdumana, sa APEC ko niya, nagbayad na, no? Nakabayad na, nakapulos to sita. Okay. So, at least, Henry, tsaka ikaklarar ko lang, Henry, at least ini, ispersos na ini, kan mga tagaan, nang mismo. Nagluwas bagito, Henry, abo ko magkuta inito kara, no? Ito bagang sabi sa DSWD, pero abo ko nakaantayan sa DSWD, tapag bagayan. Pero nagkabara nga lugod, so mga taga-anunang. I see. Pinos bagito, Henry, dyan sa online news nyo. Iya po. Kapulong baga nag-react duman, Henry, natangayata DSWD. Siguro kaireling man yan kan mga taga-anunang. Ang DSWD baga para yan sa bulong. Bago yung pangbayad si utang. Siyempre, katarakot ba ito? Pero kang pag tinimbitaran ako duman, Henry, napagpo ba ng gad? Ano ba, nagurulay baka mo na nakapitan? Dahil may kami nagurulay. Dahil may kami nag-atip kitapang sa ako Bicol. Para may personal ini. Sabi ko, ano nangyari? Kaya sabi ko, Henry, tama ka mo dyan. Kaya, hindi niya ako na utang nilo. Dapat, kita magsolusyon ka ni. Talo yun na pala niyan. So sabi ko, magpudos pa mo, pwede ka ako magtabang, pero bako alit dapat sa kaban kang syudad. Kaya ini Henry, ining binayad din na, I'm so happy for them. At least, nakulo man akong mga, nagaman ako nagsusulisitan man. Nakulo man ako Sulisit pala. So nakapulos na sila, Henry, ko niyan. So nagdadarahog ko yan sa na. Yaw na po, so dinahapon, nakaulit ko si Apo, Henry, ikasabit na ma-clearing na siya kunyan, may directive na siya. Bapa pa. Pero Henry, may saro lang akong gustong ipasabot kiraray. Kinaulit ko si APEC na kung pwede, buwago na yun na Bapa, Henry, maribukong yan. Iyo talaga. I-direct contract, i-direct connect na. Sa imbes na, direkta na po sa poste. Hindi, i-direct na sa kada harong. Kada harong, bako na sa Bapa mismo. Sa Henry, may mga maray naman ng trabaho, may mga akin ng trabaho na pwede naman mag-airport. Ibe, di ba? Kato mga panahon, pwede pa. Ano ba yung nabapa, Henry, ngunyan? Bako na yun masyado effective pagiling ko. So, ang karay ngunyan, libre na. Napagulayan, may libre na ang kontador. 1/8 pambagaan. Iyo baga. Libre na, pagpawitin na. Sa charge na sa APEC yan. Sa mangyari tabi yor, imbes na sudat mapagararay, ang nag-okay man so APEC na hali duman sa residente, hali sa poste, direkta na sa harong kan mga residentes. Yes. So, man kukolekta nyo niyang billing kada bulan. So, APEC na mismo, direkta na sa consumer. Correct. Pero garo kita man, digit sa syudad. Opo. Pero Henry, ngayon na hapon, pero ikakabit ko na nila sa mother. Mother meter. Tapos, may mga individual, ma-apply na lang. Takipon, may application. Ako nag-apply, kung saan gusto ko, dati ka na duman sa Bapa. Iya po. Okay. Para klarado. So meaning yun, tama bang mag-may option? Ang iba po, gusto sa Bapa o pwede na magdirekta sa APEC mismo? Dahil na ang rule duman Henry, garo abo na nila sa Bapa. Abo, no. So, gusto nila mag-direct na. Dati ko lang konsulta ako
O, nganing ang pagbayad, direkta mismo sa kwan, sa APEC na. Buda ang billing. Diretso na sa APEC. Taganing, Henry, so mga di nakababayad, di naapektuhan sa nagabayad. Iyo po. Ano mo ba? Mapagalo ng kuryente. Pero may damay. Nadadamay sa iba. Dahil na uso. Ang kadamay, dahil na uso. Kaya nagkarirok yan. Kaya na-advise ko siya na pundo ko na ito na inapapaninta. Dahil mga maray naman ng mga arong nindo, mag-individual direct connect na kamo. Which okay man sila, direct meter. Yes, okay. Na. At least, Henry, I was told na nagapod na si Apple, ayaw na nagbayad na daw. So, i-connect niya na. Oo. So, ano tabi yung commitment kan APEC? Ulitin ko lang tabi para sa mga residentes. Pag nakabayad na... So, APEC, ikakabit na. Kasi nga, nakabayad na kang 70% na pinakiulay ko. Opo. Tapos, pero mother, bapa pa. Bapa kasi pa. Kasi di ko nag-apply. Iyo, okay. Bapa pa. Magurulay, sinaka. Bayadan paninda sa mga konsumo. Diba? Hindi man ang ganyan. May pang muroso. May kulang pa. May muroso pa, di ba? Sumuruso, Henry, pinakiulay ko, nag-direct connect na sinda, barangaon sa 12 months, date naman sa neto. I see. Tuwan sa 50 sinda, Henry. Pero 200 sa sanayang kada. So pag nag-individual meter sinda, i-charge na lang duman, barangaon. Pag sa pag-bill, tanganing dahil na sinda mga dipisilan. Iyo mananggan. No. Alam mo, pigkara mo, nagigibuhan man yan, Henry, kipaaki. Yes. So, at least, okay na tabi your so APEC, para sa siring na bagay. At least, mga ibaba na magsururat na sinda, tanganing mga solusyonan ninda yan. Yeah. Opo, okay. Kaya yan mga kanaklan mga problema ta sa bulong. Actually, dako talaga ang nagsasabi kang manakaurimi kang enot na dapat, SD na magbapa, i-connect ng diretso. Direct na. Pakiulay ko na yan. Then, so sabi ko, salamat man ako sa APEC na nagtugot siya ng 70% ko na. Yeah. So 30% payable in one year. Okay na yan. Halawig man. Medyo halawig man na palugi. Divided by 12. So maabot yan mga 200 dati. Iba rin na. Yeah. Kada bulan 200 lang. Iba rin na. Iya po. Hindi ka na masakitan. But anyway, iagad ko na lang sa inda na tayo ramay ita magkakagalaw na sinda, magurulay na sinda kung paano din sila mag-apply na individual. Yes, very good. Okay. Okay na po yan, ugaring alas 9, na may nagkaperang hapot pa ko sa imo. Sige, tabi. Saron na lang pang isingit ko sa imo, may text ako ya ka sa bago. Ganda po sa Rawis Boulevard, sa may Rawis, sa Boulevard baga dyan, na pinakonsak nindo. Kadakul da ka nagkararigos, Sabado Domingo, matawon da perme. Ano pong patakaranta kayo ni? Aram mo, Henry, maray mo na tukar mo sa mga tugangan tadi po kita ba't kumpiyansa? Masigan po sa island. Nako, dakulong kita dumang kitao. Kapacheck ko dahil bako man naabot ta. Pero pasiguro kita. Siyempre kung may rinuman, pasiguro kita ta. Duman sa ibang lugar, duman na grabe so kaso kang binuksan so irinuman. Sa doon baga sa Paris, nagripo tulos. Kaya mag-iringat tabi kita. Kaya ngunyan, papapot ko sa task force, ipapacheck ko ining pinarik kung ano ang safety protocol na dapat gibuhon. Dahil ko man yan ipapasara. Pero kaya pang sumunod sinda. Dahil kita magsadiring gobyerno. Kapag nagka-problema tabi, dahil magkamuan masolusyon. Yan ang pinarik ko. Yan ang pinarik. Oral daw nga po ang text kan sa kuya. Boulevard, ilingon taman, iguapan sa Boulevard. Kaya yan po nagkakarigos diyan. Iyon yan sa papabantayan ko ng pulis. Ay, very good. Opo. Mayor, salamaton po Giraray tabi sa oras mo. Salamat, Henry. Giraray, salamat. Thank you so much. Alright. Mga tugang, Mayor Noel Rosal, sa clarification tabi sa isyong yan, dyan po sa Satuya na palibot.